He is God El Shaddai. Hayi baleke kanjani ayithi fukuthwa umkhakha mabokwendeka imilenze komanye amadoda ngenxa yokuba wena usayeki ukukholwa ayitsho umthatheki ecaweni wehle nabantu ecaweni wehle nami sizobe sihamba futhi ngoku sagezayo sobe siqhubeke ukuze umuntu angathini angaphamani ngqondo sizamgcinela umuntu bangaphamani ngqondo futhi akazulala ngoba nale kumlala izomphamanisa ingqondo besikhumbuza amadoda ngenxa yokuba esaliwa nguwe izomphamanisa ingqondo into nayo ubenzula naye besenza lekathixo amen kaka lokusihlalele phawe thafeni yakho amen ya sibesula naye masibili kuzosinceda kakhulu ya esitendini esitendini othandaza umhlolokazi ojuliweyo angasileleli futhi asikonqeni kwawena asikonqeni engingaqala zofika siphezu komkhakha ethi into yokufika umkhakha ethandaza uthixo nam thandaza ya sishumayela thina ngapha asinangxaki naye asinangxaki naye thina sirhabele umfazi wam ukuthi thina sinabili amen sabakhethe endingenyele ngaka yentokazi sabakhethe amen Ntonatha awuzuma okathixo makahamba usebenzele uthixo amelane ngixelele inyani wasidlomo umfazi adinga into okwenza uzohamba nayo once indoda idinga into okwenza izoyolala umuntu akadalelwanga abazalwane ukudinga into okwenza wonke umuntu udala udalelwe ukuthixo yiyo loo nto nawe noba ndiqala ukubona umele ngelixesha ubuze umfundisi umbuze nakwakho lekhatha nimise ivitente athi simise lutho akubona ungena uphethe isport bag sakho uthi hey nceko ndithi mandizonika isapoti ndithi mandizonika isapoti nokubamba abantu athi nebathandazela bawe ngumsebenzi lowo thixo uzokubhala igama lakho amen athi banamhlanje nabantu xaxa yiyo lonto lewiki kangaka masibili because ukuba ngaba kuthiwa kunojob akakafumani umsebenzi wafumana kudala ithini kanti incwadi kaMark chapter 16 verse 17 imiqondiso yolandelana nabakholwayo benza ntoni yes athi noma bathela selulala emenzani incwadi kaMark chapter 16 verse 17 imiqondiso yolandelana nabakholwayo not nababiziweyo nabakholwayo amen so ithetha ukuthi loo nto siyakudinga mamumbali uyohlabelela xa unelizwi lokuhlabelela etenteni umbali okuthola khona kazokuthola khona ndoda phezu kwakho usekele uthola zokuthola ukuhlabelela etenteni qha uyafuna kuthatha imoto yakhe ekudinga bakudinga kulakutshone nje akushiye xa ekudinga inokuvela uziphelele isihlobo sendoda engakufuniyo vele uziphelela ndizohlala ndilinde intanga lam yokubethwa sisihlobo kanye nokubethwa yintloko uyawazi mama uNkosi uyawazi kahle amadoda ingxaki yakho zambeni kanti uyawazi kahle amadoda azenzela mamama amageza ugeza uthi wawuphume kona ungagezi uzogeza ulapho enomuntu owenzela iyakuthanda
ingathi abafazi ngeke balungise ingqondo. Amadoda ngabantu abenza abafazi amakhesa. Fike njalo manje. Mna lithi abantu abenze njani abakukele phakathi eklasi. Yabona ba osikithethini and mamje zange sibane naye taxe etheni elikhethekaze nemidindi elinje mamje dadibana naye wena 42 years baweke koko 44 years udibana kwami naye sineminyaka sigaba sobabili iminyaka siyaba sobabili zangalalwe akayazi into yami ngeke akhombe nezifo ezilapha emzimbeni wami athi unensumba apha njengoba ugabe nkhila ukuze bawona bani angazi bamayile ngumkakho ozokwazi ukuzebala akayazi lo mama. That's why uThixo emnceda ehamba naye adibana naye nomntwana osebenzayo kusenyanyeni egcwele isikweleti. Lo mama wasilandela uThixo wamamela imfundiso kaSibhoko wayimamela yamnceda ke lento yokuphulapho watsho wenza imfundiso. Namhlanje akadingi imali ngokunguprincipal zini ungayiboleka amaphini okayi 5,000 zokunika kadingi imali. Isizathu intoni usebenzisa ngexesha zula yangaziyo wafika kuSibhoko wamxelela hayi mama kaloku isibabalo sokwalusa wena unesibabalo sokwalusa esi sibabalo sizoshumayela mna wena ukhansela ababantu ubafundisa ukuthandaza ubashumayeze ubathande sesibabalo silapha kuwe cawe zokubhatala ya icawe zokuthini zokubhatala wasixelela wesemncane ngo-203 ukudibana kwakhe nami wesemncane wengaguganga futhi kumamje usemhlena namhlanje ngoba xa sihamba sibabili uvele abantu kwindawo sifika kuyo siyoshumayela bafike bathi hayi bo mama umfundisi lo ndithi hayi engathi ixhoba zakhe hayi bo inkosi yakho wesemhlene ngexesha lokudibana nami baphenduka abantu mamje bathi wakhelwe nomtsha wakhe yemadoda abantu bagula phandle uyasebenzela and ndimfundisile indlela yokubhekisha imali kuba imali ayigwantshuzwa iyabekwa mhlolokazi imali kwaphenduka bathi hayi wakhelwe nguye makhelwe uzofana nowakhe abantu bamuntu yazi abantu bamuntu okukwenzipho mamakha abantu abamazi kwawuthixo uyakusekelela umuntu abamazi kwamhlolokazi umhlolokazi azibonela into okudwikwa ilalwe ngamakhwenkwana ilalwe ngamakhekhe ilalwe yompixo ngenxa umhlolokazi ongena ngqiko umhlolokazi obhadlileyo ulandelana nantoni nenkokheli yakhe athi tata kwenziwani ngoba ndifuna ukonqula ndifuna ukuthini ndifuna ukonqula andifuna ukuzimamela ezingxaki zabantu abantu andifuna ukuyijonga inhlungu yokulamba kwabantu abantu ndifuna ukuhamba tata ndiyosebenza andingomuntu ndiye endlini kaThixo ngawubona ngakuye uba ndizolala ndityeni nabantu abantu noba ndizotyane xhobekeke Thixo uba ndaphelwa yindoda nawe ayondodam andilindelanga mali kuyo. Bahlolokazi mababethi izandla hayi bahlolokazi kodwa ake babeke isikhawu basale kukhulu izandla bemeke izinyawo bahlolokazi bakaNkulunkulu bemeke izinyawo bemeke izinyawo phuma akamanye bathatha zabo emva akamanye bahlolokazi balekhawu osista
Ake nizibethele izandla nithi thande thina singabafazi bakaThixo sijongeni kahle bandla thina singabafazi bakaThixo anama basibamba imilomo abafuni kuba kusalindelwe namadoda azobasapota soza vele mamumbhati soza beka azosapota wena xa bazana iyadala into nayo wena mawungapheli esifrekama ewuthini and yekulindi ifasti ngesibizwa ngabefundisi wena njengomhlolokazi sapota imali yakaThixo esifrekama umthandazo mama uzojonga izinto kwakho basohamba kanjani. Amen. Hlalani phansi bashayeleni izandla. Amakorinto okuqala chapter 1 verse 30 funda mama. Kaloku uThixo unimanye noKristu Yesu ositshilela bonke uNkulunkulu kaThixo. Ngaye uThixo usenza amabhokisa asenze imiloya Kaloku uThixo unimanye noKristu Yesu ositshilela bonke uNkulunkulu kaThixo. Nimanye nabanini abazalwane? NoKristu uYesu. Owenza njani uYesu? uYesu ositshilela bonke uNkulunkulu kaThixo. uYesu ositshilela bonke ubulungisa bukaThixo. Bonke ubulumko bukaThixo. Ubulumko bukaThixo. uYesu wethu yasitshilela bazalwane. Bonke ubulumko siyakhilela. Yiyo lonto singenododwa sisifele. Yiyo lonto singenododwa ngamagqwirha. Iproblem yethu siyakhilelwa. Linda mama, verse 30. Kaloku uThixo unimanye noKristu Yesu ositshilela bonke ubuLungu bukaThixo. Simanywe thina abaprofeti noKristu Jesu ositshilela bonke ubuLungu bukaNkulunkulu. Shayeleni uNkulunkulu izandla. uJesu ositshilayo uMatheni andikwazi wena yoprofeta nini nethandabuzo yadlala siyaprofeta thina ngisiphakathi kula office yoprofeta yakuxelela yaprofeta athi ngenye imini uMam J benomasbi ababanokhononqiti athi yo ayixakani imvula asizukwazi lathi jonani Thixo kusuku nikhilele sibhakabhaka siblue sigcwele ngamakhwezi ngaphinde nithethe ngento emvula. Amen. Sahamba kabulethu ukhethekazi ke uyakhaleza uphenduka uyacecana nengqondo kaThixo akhaleza xa singene emthatha ngamvesithi yo silo postile fumanye nemvula ayikho nyani asitsho ngoba amaphezi akhona isibhakabhaka asikho simdaka hayi sitsho noba simdaka asikho blue. Amen. Ngenxa yezikhilelo. Amen. Ngenxa ntoni? Yezikhilelo siyakhilelwa. Into ezokwenzeka. Asixhomekekanga. Enye into ezonidala ningaboni into zikaThixo zifoni. Nixhomeke ku-googlisheni. Okanye uthini yagooglisha nabanithini? Nanijonge ngosuku. Asijonge masibi efonini thina. Leyo nto mamela. Nindiyeke ndithethe inyani.
uyabona imozulu oyijonge efonini sozimazi uthixo sozuthini because uhamba ngemozulu esefonini sozushumayele ukuthi andamasi sozushumayele ngobuhamba ngefoni ethi imvula ngolwesine ngolwesihlanu ngomgqibelo iyanet mamelani ngixelele indaba thina basindisiweyo siyakwazi ukuyivala ithi lamangqina ayokuyivala imvula ngexesha lokushumayela kwawo kodwa nesinabantu abanefoni bagqiba ukhona basi bathini bajonge izinto ezifonini bafaka abantwana bakathixo abanomkhono bafaka ubuthathaka kuba hayi sekuthiwe kusasa yanetha u-100%, u-70%, u-80%, ubokwazi ubulubazi ukuthi masibili ekusitshekeni imozulu sozibe nenkhono yofaka ugobile unjini ingazange ubone imimangaliso kathixo siyengqala mntakadongo asifuni nokuyiva into ethethwe ngusathane ngoba usathane akakwazi kwenza nto njengoba uyikhangele efonini usathane uyibamba apho athi hayi uthe imozulu ithe kuyanetha kusasa nakulwesihlanu ngomgqibelo usathane mamondamasakajabanga njengomuntu umuntu wakhethwa yedwa nezilwanyana zilunge emntwini umuntu yedwa uthixo wathi uyothetha ilizwi zidaleke izinto uyothetha ilizwi umuntu uba ndithi imvula mayime imvula kuyanyanzeleka uba mayime iyeke unetha uyaqhuba imvula kuthanda thina kodwa xa sesingasafuni siyayivala ukuthi ayiyona nto enzima thumela umhlolokazi sodrawo fasaaikhoeikundwa umaphandle fast uvala imvula apha siyajumayela akusodhawo esesithi hayi masbi ndiyoyivala nyani uthixo wethe kwincwadi yezityhilelo lamangqina sithi ayakuyivala imvula ngexesha isini izulu azoyivala ngexesha lokushumayela kwawo ayayivala ime imvula ibuzeni nami kakhulu ngasemsinkulu nakundamasi abaphose emthandazweni ibuzeni ngelinye indathi ndifika komile iminyaka ekhulu ndifika emsinkulu xa beqala ndiviyela abantu aham ndizobaphilisa ikathixo xa ndiqala usathane wabo ebuyisa isiphalo wow kuyafunekela ndathi mamjeyi asi khawuhambe vala imvula nditshumayela ndizuma wena vala imvula phandle umamjeyi wamabena wavala imvula uzali kakhulu noma mondakazibazazikalisela wakwenzekani xa sigqiba ukwamkela ufefe yathela kwanzima uba siyezindlini xolokazeikeni yilo ethi malevali wayivala bakuhambe ezimbini umuntu oprofetha ahambe nam umpostile nomxholokazi hayi mamkwanyayo singacinywa isibane sicinye kuthiwa masicinye isibane sizozilayita ngezwi ukhali hayi bacinga bamamkwanya njengoba ungumprofethi ndingumpostile bathi masicime isibane athi usathane masicime ukuze bakhumbule uba xa kumnyama babelalana emama sizolithethisa izulu lizolayita ukhanye kodwa uzolala nyama zoba kusemini uphuzile noba kusebusuku noba lizolile noba liyanetha
malume uyohlala nothayithi wakho ayolinda ungeke noba kunini noba kusele kwalonyaka uzayo uye oyophuca ithayithi zakasuka. Amen. Manje thina siyabe sijonga izinto zabafazi. Asiyabe sijonga imfundo zabafazi. Siyazazi ezokhopha ethobhini. Noma ungasikizisa, noma ungazibisa kanjani, asingazi. Futhi asinadlwanga bethu bafazi yamazi. Amen. Ithanga lakhe lide. Amen. Limhlophe. Amen. Soyodibana nethanga nelifutshane isingqwayibana sethanga nelengaka. Ayolami. Nokuhlaza ngethana nohumbi. Nokuhlaza kanyana. Hallelujah. Shumayele ivangeli bazalwane. Siyamba nabafazi bethu. Asiyabe sijonga sithi wosiyale bali ngamahlungulu. Ngexesha likaNoah. Amahlungulu wathuma uNoah uba ngalokho ngoba ukunjani emhlabeni. Ihlungulu manje lifika. Liyafika nje wa likhambile lizibolile. Asinjalo ngumama Jonas. Hayi basikhathi ngolosho. Amen. Hayi asisanga kwasekulaleni namajikazi awashiye saJonis wami asenentundo eziphathekayo saphila. Amen. Hayi masilibazisi. Esiphethe inkosi lezana. Siyanqoba. Sesiyenzayo siyanqoba. Asijonge nafika kunduza abafazi siyanqoba. Amen. Great influence mala. Ntona abantu babona behlupheka. Abantu bengena kwi-challenges ezinzima. Isizathu mamjeli nabo abasibekelanga athi uJesu uthandazani ukuze ningangene kulengweni uthathe umzukulwane umthi foqe emabeleni kuphela umthanazo ukhalela losana ubusuku bonke ingoma kuyofethwa. Ufune ukuphila ngoba wena uzofumana 500 xa unengqondo umhlolokazi wathi is 500 wathi is 500 xa umhlolokazi xa ubhadlile 500 into engakhulisa abantwana bomfile.
verse 30. Okay. Makorinte oqala chapter 2 verse 10 no verse 12. uThixo wasikhila ukuthi izindaba ngomoya wakhe kuba umoya uphengulula zonke izinto nobunzulu bokume bukaThixo. Lezinto uThixo kuthi must be usikhila ngomoya wakho ingcwele. Ziyakhilwa sibubone ubume bakho uba noba sigida nawe kodwa unenyoka. Sikhilelwa ngumoya onomlilo. Kanene yintoni na emntwini ebaziyo ubume bomuntu ingengumoya womuntu ongaphakathi kwakhe. Ngokunjalo nobume bukaThixo akukho namnye ubaziyo ingenguye umoya kaThixo. Thina asamkelanga moya simnikwe ngabantu, samkele umoya esimnikwe nguThixo ukuze sizazi zonke izinto uThixo asibabalela. Samkele umoya esingakufana nabantu esimnikwe nguThixo ukuze sizazi zonke izinto. Umoya wabantu lo sithanda sanayo. Moya ingcwele kaThixo. Ba prophet mababerethi. Abazi prophet namhlanje masibili. Akazuthethe into namhlanje. Namhlanje uzoba ngathi unesithinde namhlanje. Uzosixelela izono zethu. Bonke ububi bethu. Uzosixelela uJehova uzokhila ngoba ngumkhili wentsokotha, ngumkhili wemfudlakalo. Namhlanje hayi ngelimini uzosikhila namhlanje isenzo ezibi nesenzo ezihle uzosikhila ibandla namhlanje. Amen. Asiyena. Amos chapter 3 verse 7 no verse 8. Okay. Amos chapter 3 verse 7 no verse 8. Inene ayikhenze into inkosi uYehova ingathanga. Inene ayikhenze into inkosi uYehova ingathanga hlakaze uxelo lwayo kubakhonzi bayo abaprofeti. Ingonyama libhahule ngubani ongoyikiyo. Nkosi uYehova ithethile ngubani ongayiprofeta. Inkosi uJehova ithi incwadi yeBhayibheli verse 7 uThixo ayikho into engaze iyenzeke engathanga yena ayikhile. Verse 8. Ingonyama libhahule ngubani ongoyikiyo. Nkosi uYehova ithethile. Akubhahule ingonyama ngubani ongonoboyika. Inkosi uYehova ithethile ngubani ongayiprofeta. Yena ngcwele digqibile uShumayela. uJehova izwi lakhe dilenekile athi izwi lakhe linobuyela kuyena ngawenza umsebenzi. Uthi bangabe izwi lakhe dilenekile kuni uthi ngaba ngubani umzalwana ongenoprofeta. uThixo ethethile ngezwi lakhe wathukile imfihlakalo wathukile intsokotha wathi ngiqule ndikuphendule ndikuxelele into ezinkulu ezifihlakeleyo ongazaziyo. Namhlanje soxelelwa izinto esingazaziyo. Sibabalo sobupostile. Cela simeke sinyawo. Ibethi ingoma mama ngathi iyefana. Isandla zonke. Wonke umuntu angacingi kwenye indawo angacingi ixabi zakhe. Acinge ngoThixo. Endisimamele bazalwane uThixo. Uba ngabe uthethe ngezwi lakhe. Ubanini ongeyoprofeta. Zothakaza masibili. Elibandla linake sinyawo. Isandla phakame phezulu.
Babegameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba sihlangene kule ndawo. Baba ngokuphumelelisa izihlabo zomthanjiswa wakho. Sikowethola amandla uthi izwi lakho linjengemvula ethi yamune emhlabeni uphukumise. Uthi kanjalo-ke nezwi lakho libekweni ngawenzanga umsebenzi. Thibaba izwi lakho liyaphila liyasebenza. Sikowethola amandla siyabonga ngoba liyasebenza right now. Baba siyabulela Jehova ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba ngibopha lokhu uhlobo lwemimoya elumelene wenzeka kwezwi lakho. Baba uyathetha, Baba uyathetha ngegama likaJesu. Baba thethi ngathi yakala moya namandla sijine Jehova kulona lowo. Baba sijine Baba sijine Jehova. Baba umoya wakho obephezu kwalona lowo ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyabona Thixo wathongcwele ngegama likaJesu waseNazaretha. Amen. Cela zonke worshipers neke besesihlabelele masizobajoyina.